Кӑҫал Чӑваш Енре федераци шайӗнчи 83 ҫула юсамалла. Кӑрлач уйӑхӗнчен пуҫласа ҫак тиеве хӑй ҫине йышӑннӑ Атӑлпа Вятка ҫул-йӗр управленийӗ туса пырӗ. Ҫитес вӑхӑтра Чӑвашри хӑш-хӑш ҫулӑн сӑн-сӑпачӗ улшӑнмалли пирки пирӗн сюжетра. Ҫӗрпӗве Ҫавал урлӑ каҫаракан кӗпере М7 автоҫулпа ҫӳрекенсем лайӑх пӗлсе ҫитнӗ. Пиллӗкмӗш ҫул пӑкӑсемпе пӗрлех ӳпкев сахал мар пуҫтарнӑ вӑл. Ӑна тума вӑй ҫитерейменнисемпе килӗшӳсене татнӑ, халӗ ҫӗнӗ подрядчик суйланӑ. 290 миллион тенке ларма пултаракан каҫмана Атӑлпа Вятка ҫул-йӗр управленийӗ хӗле кӗриччен туса ҫитерме шантарать. Кӗпер хывиччен чӑн малтан икӗ енчен ҫӗре хӑпартмалла пулать. Пурӗ икӗ ҫухрӑм ҫул сарӑпӑр, ҫутӑ хунарӗсемпе тивӗҫтерӗпӗр. Ҫавӑн пекех ҫул аяккинче вырнаҫнӑ виҫӗ пӳрт ял ҫыннисен шухӑшне шута илсе кунта чарӑну вырӑнӗ те тӑвӑпӑр. Сӑр урлӑ выртакан 768 метр тӑршшӗ кӗпере вара йӗркене кӗртме чылай вӑхӑт кирлӗ, 2020-мӗш ҫулччен. Ҫавӑн пекех республика аллинчи 12 ҫул-йӗре юсамалла, вӗсенчен пиллӗкӗшне тӗплесех. Палӑртнӑ ӗҫсене тума патшалӑх 2 миллиард та 700 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Ҫак нухратпа Чӑваш Енри пур ҫулсен чӗрӗкне юсаса ҫитерме пулать. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Александр Петров, Татьяна Леонтьева.